A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie se Muangx Zou oc. Mbuo gorngv taux ndau waac longx nyei jauv, mv baac nzunc baav haih buangh maiv longx nyei jauv. Mbuo hnamv daaih horpc nyei, mv baac nzunc baav mbuo haih buangh sic nyei. Da'baav mienh ga'laaic zoux mbuo mv zoux dorngc haaix nyungc, mbuo longx nyei benx kuv mienh, mv baac weic haaix diuc mbuo buangh sic ndongc naaiv nyei? Maaih ziex nyungc mbuo hnamv taux nyei, mv baac mbuo haih buangh nyei oc. Hnangv naaic nor, aav dangh mbuo gorngv taux deix jauv, mv baac mbuo jaa-ndaangc mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac. Mbuo Mienh gorngv die. Da'baav mienh fai bung baav mienh heuc ganh nyei die zoux die. Da'baav mienh fai bung baav mienh heuc ong-buoc fai ong-daa, mbuo heuc die. Naaiv se gorngv taux die fai die oc. Da'dongh wuov joux waac mbuo gorngv die, ninh mbuo heuc die. Fih hnangv nyei mbuo gorngv die, ninh mbuo gorngv die. Da'dongh wuov joux waac oc, fih hnangv nyei mv deix i joux nor. Liuz dangh mbuo lomh nzoih dingh muangx dangh nzung oc. Liuz mbuo aengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Jangx taux mbuo mienh loz-hnoi zoux naaic, gengh maiv hiuv maaih dauh Njoux Ziouv mbuox mingh dorngc jauv, mingh baaix ganh dauh, dorh daaih zoux mbuo nyei Ziouv, hnamv jienv haih njoux duqv mbuo. Fiou taux haaix zanc maiv duqv baengh orn, yie oix mbuox yietc zuangx mienh muoz, maaih nduqc dauh Ziouv haih njoux duqv mbuo. Haaix dauh daaih sienx kaux ninh, wuov dauh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi bun mbuo lomh nzoih goiv hnyouv, yienx jiex siang-maengc yiem Ziouv Yesu, cingx duqv baengh orn, dunh yunh yietc liuz nyei maengc, ziangh jienv yiem Ziouv Yesu, gengh duqv yietc liuz orn-lorqc. Mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnamv longx, dongh jiex daaih mbuo za'gengh kouv, weic zuqc nyieqc nyei maiv haih heuc mbuo, kungx maaih nduqc dauh Njoux Ziouv, dongh haih njoux mbuo lingh wuonh. maaih doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux nzunc baav mbuo haaix jangx gorngv mv zuqc zoux guai jiex ndaangc. Mbuo mienh mingh taux haaix yaac zoux duqv guai haaix nor mienh mv baac mangc mv duqv nyei, mv oix mangc fai mangc mv jiex mbuo yaac maaih nyei. Fai maaih deix zoux duqv benx kuv mienh jiex ndaangc fai normh laic jiex ndaangc. Kuv mienh mv zeiz gorngv mv dungx zoux longx se mv zeiz oc. Oix zuqc zoux nyei mv baac naaiv aav dangh mbuo maanc gorngv jienv mingh oc. Nzunc baav se haih hoic zuqc mbuo, hoic zuqc mbuo ganh nyei hmuangv doic, hoic zuqc mbuo ganh zoux nyei sic. Gorngv taux naaiv nor mbuo koi cie nyei mienh fai niouv cie nyei mienh, zaangv cie, hiuv nyei fai nzunc baav mbuo hnamv jienv gorngv mbuo mv bieqc jauv-mbu'ndongx, mv bieqc domh jauv, mbuo gan jienv naaiv jauv-hlen mingh, nitv jienv jauv-hlen mingh nor, aav dangh mv maaih haaix nyungc sic, mv baac ziex nzunc cuotv sic se laaix ba'laqc nitv jauv-hlen jiex ndaangc. Maaih deix mienh ba'laqc nitv haic jauv-hlen liuz, wuov ndaangc maaih cie dingh jienv liuz ninh mbuo yietv koi cie gaengh, mbuo mv hiuv, mbuo liemh zeih zuqc mingh nziangc zuqc ninh mbuo cie gaengh, mbuo yaac ndorpc ninh mbuo cie gaengh nyei waac, i bung zungv mun yaac maaih. Maaih deix mbuo gan jienv jauv-hlen gan duqv mienz jiex ndaangc. Jauv-hlen naaic ninh maaih jauv-caax lorz haaix cie mienh haih zanc-zanc cuotv. Ninh cuotv maaih deix mbuo siepv daaih mbuo mv jangx zuqc mangc. Cie liemh zeih cuotv mbuo ziouc haih mingh caux ninh mbuo daapv zuqc yaac haih buangh zuqc yaac haih cuotv domh sic nyei. Fai maaih deix mbuo nitv jauv-hlen jiex ndaangc. Jauv-hlen naaic ninh mbuo maaih njimv, maaih miev, maaih la'fapv la'haaix, maaih deix ninh mbuo la'guaih zoi. Liuz lengc jeiv gamh nziex jiex nyei se ndo waac liangx huh, naaic ndongh naaic baengh naaic se gorngv benx gingx wuov nyungc fu'jueiv maaih deix ninh mbuo la'guaih mborqv a'nziaauc. Mborqv liuz ninh mbuo guangc jienv naaic jauv-hlen, zoux bun mbuo nyei cie yienh zuqc deix ga'naaiv baqv tong cimx waaic mingh liuz zoux bun mbuo cie waaic yaac maaih. Maaih deix zuqc njimv corc, maaih deix zuqc simv mienh, simv juv, simv mienh gox mienh fai diuv nquin nyei mienh, fai maaih deix ndo waac mv nzangh nziepv nyei mienh la'guaih yangh naaic jauv-hlen la'guaih guaeqv jienv mingh. Hnangv naaic nor nzunc baav mbuo ganh niouv cie mv baac mbuo hnamv jienv simv taux pien nyei liuz simv cuotv domh cie mv baac jauv-hlen yaac maaih ziex nyungc dongh mbuo hnamv taux, mv baac mbuo oix zuqc buangh nyei. Meih koi cie nyei ziangh hoc meih ganh mangc gaax, meih buangh jiex nyei fai oc? Maaih deix mbuo nitv fatv jiex ndaangc mingh liuz nor haih mingh caux mienh m'bung jauv-hlen nyei mienh nziangc zuqc yaac maaih. Hnangv naaic Zong-Guoqv nyei nor ninh mbuo nitv mbiaauc bung nor ninh mbuo gan mbiaauc bung. Hnangv ziex norm guoqv nyei ninh mbuo nitv zaaix bung nor ninh mbuo nziangc zuqc zaaix bung nyei mienh. Mbuo funx jienv maanc-maanc mingh, ziouc jienv nitv jienv mbuo nyei jauv mingh nor, nziex mv haih buangh haaix nyungc sic aqv, mv bei, mv baac haih buangh nyei oc. Nzunc baav ndau-kamx yaac yiem naaic jauv-hlen. Nzunc baav mbuo buangh zuqc cie cuotv daaih dangv zuqc jauv. Maaih deix mbuo buangh zuqc domh cie yiem jauv-hlen koi gaengh yaac haih zong zuqc. Maaih ziex nyungc jauv dongh mbuo haih buangh nyei hnangv naaic. Mbuo hnamv jienv horpc haic aqv, zeiz aqv. Mv baac ninh za'gengh mv gaengh zeiz yaac maaih nyei. Hnangv naaic nor, mienh muoz-doic, Ging-Sou gorngv mbuo maiv dungx zoux haaix nyungc jiex ndaangc. Zinh ndaangc yie gorngv haaix nyungc yaac baac oix zuqc zoux horpc, hnangv mv dungx zoux jiex ndaangc zeiz nyei saah. Se gorngv mbuo mv gorngv waac yietc joux yaac mv gorngv, buangh mienh mbuo mv gorngv, ba'laqc mv gorngv waac jiex ndaangc yaac mv zeiz. Dangh buangh mienh gorngv waac camv jiex ndaangc yaac mv zeiz. Gorngv waac camv nor, Ging-Sou gorngv se gorngv waac camv ziouc haih zoux bun maaih waac camv. Oix zuqc gorngv horpc, mv dungx gorngv camv jiex ndaangc. Nyanc hnaangx naaic meih ba'laqc mv nyanc jiex ndaangc yaac mv duqv. Nyanc camv jiex ndaangc yaac mv duqv, haih cuotv baengc nyei, haih hoic meih ganh nyei. Biauv meih mv fioux laih hlopv jiex ndaangc yaac mv benx yiem, yiem mv duqv. Fioux jiex ndaangc kaeqv mienh daaih zueiz jienv meih yaac nanv jienv sic jauv, nanv jienv gaanv, zunc jienv mingh, sortv jienv mingh, puotv jienv mingh. Yiem nyei kaeqv mienh yiem duqv jorm nyei fai? Nyungc-nyungc oix zuqc horpc, mv dungx jiex ndaangc. Ging-Sou se gorngv mv dungx zoux jiex ndaangc, mv dungx zoux duqv guai jiex jaax, weic zuqc mv deix jauv haih hoic yaac haih mietc zuqc mbuo ganh. Dauh baav mienh ninh mbuo zoux nyei jauv ninh mv oix bun mienh hiuv, mv baac mbuo zoux duqv hiuv jiex ndaangc nor, aav dangh sic ziouc haih daaih taux mbuo ganh nyei hmuangv doic. Mv dungx zoux orqv jiex ndaangc, yaac maiv dungx benx mienh hngongx mienh jiex ndaangc, weic zuqc mv deix yietc zungv sic se hoic meih daic ndaangc meih nyei ziangh hoc. Za'gengh haih hnangv nor nyei, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo mv jangx zuqc nor, nzunc baav mbuo ganh mingh corngx cuotv sic daaih, mbuo corc mv hiuv, laaix mbuo zoux jiex ndaangc. Hnangv mbuo gorngv haaix nyungc yaac baac, mv dungx bun ninh jiex ndaangc. Se gorngv jiex ndaangc se mv benx. Koi cie donc jiex ndaangc yaac cie haih zaeqv, torngv zuqc nqa'haav mienh nyei jauv. Siepv jiex ndaangc yaac gamh nziex aav dangh haih mingh zong wuov ndaangc nyei mienh nyei cie nyei gu'kuotv fai meih zaangv cie mv hingh nor, ziouc haih cuotv domh sic daaih, haih cuotv ziqc jauv mingh yaac maaih aqv. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih gorngv mbuo zoux horpc, zoux daaih bun ninh mv dungx jiex ndaangc. Dauh baav mienh kungx ga'laaic zoux gorngv, Ninh benx kuv mienh. Norm dorngx naaiv yie buatc camv nyei weic zuqc maaih deix mienh se jiex daaih hnangv mbuo gorngv taux zoux hungh jaa gong, ninh mbuo tov nyei nyaanh se mv zeiz cing-nzengc. Tov daaih se weic nzepv cuotv. Liuz se gorngv meih maiv nzepv cuotv, meih caux ninh mbuo gorngv, caux ninh mbuo doix, caux ninh mbuo gorngv cuotv waac daaih, naaiv se norm hoc ninh mbuo buatc meih zoux kuv mienh jiex ndaangc nor, ninh mbuo haih nzorng meih, haih youx meih. Liuz oix ban meih cuotv, maiv oix longc, oix tiuv meih cuotv ninh mbuo nyei guanh, mv oix longc meih caux ninh mbuo juangc yaac maaih nyei. Weic hnangv naaiv se daaih maiv zuqc zoux yiem norm dorngx nyei dorngx naaic, mbuo maiv haih mingh caux ninh mbuo gorngv, weic zuqc caux mbuo hnamv nyei jauv, caux mbuo hnamv nyei mienh zoqc nyei, mv haih fih hnangv. Hnangv naaic nor, mbuo ganh oix zuqc simv cuotv daaih liuz goux jienv mbuo ganh nyei maengc. Mbuo mv zeiz comx jienv mingh. Mbuo oix gorngv waac, mbuo mv baac zuqc samx mienh. Mbuo oix zoux nyei haaix nyungc yaac baac, mbuo zuqc samx liuz, hnamv mangc gaax, corng mangc gaax, oix zuqc zoux fai, fai maiv zuqc zoux. Naaiv se yiem meih ganh dingc daaih nyei. Dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo aengx gorngv taux deix jauv. Ih hnoi gengh ziangh hoc longx, mbuo maaih nyungc gong zuqc guangc nqoi. Daaih muangx Ging-Sou nyei waac, maaih waac nyouv gengh maaih jaax-zinh. Siou jienv naaiv Ging-Sou, muangx Tin-Hungh duqv bun daaih nyei zien doz, Tin-Hungh bun daaih nyei cong-mengh, fiev jienv yiem naaiv Ging-Sou. Mbuo yaac oix zuqc ging jienv hnyouv, liepc fiem daaih muangx Ziouv nyei zien leiz, bun Singx Lingh yiem buangv mbuo hnyouv, bun Singx Lingh yiem buangv mbuo hnyouv, muangx fin-saeng daaih porv mbuox mbuo, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou nyei leiz ziouc cingx a'hneiv. Mbuo nyei hnyouv zuqc mbuoqc Ziouv nyei leiz, mbuo nyei hnyouv zuqc mbuoqc Ziouv nyei leiz, bun Yesu zoux Ziouv yiem jienv mbuo nyei hnyouv, yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Bun Yesu zoux Ziouv goux mbuo, dorh Ging-Sou nyei waac daaih tengx zorc mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc zaangc jienv Ziouv nyei waac, mbuo zuqc zaangc jienv Ziouv nyei waac yiem jienv hnyouv. Mbuo Ziouv Singx Lingh bun jienv mbuo nyei hnyouv, bun jienv mbuo nyei hnyouv, bun jienv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh waac duqv muangx gengh maaih orn fiem. Tin-Hungh waac duqv muangx gengh maaih jaax-zinh. Tin-Hungh nyei waac gengh longx, waac-nyouv nangh nyei fiev jienv yiem Ging-Sou, waac-nyouv nangh nyei fiev jienv yiem Ging-Sou. Mbuo mangc baac nzung liuz mbuo aengx gorngv taux haaix nyungc yaac zeiz mv dungx hnamv daaih horpc aqv fai zoux jiex ndaangc nyei jauv. Nyungc-nyungc oix zuqc bun ninh horpc ninh nyei dorngx, horpc ninh nyei ziangh hoc, horpc mienh. Liuz Ging-Sou aengx gorngv, yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih yietc dauh kuv mienh kungx zoux horpc nyei jauv yietc liuz maiv baamz zuiz. Hnangv naaic maiv dungx muangx mienh gorngv nyei yietc zungv waac nziex meih haih muangx ziex nyungc dongh maiv horpc zuqc muangx nyei jauv. Hnangv naaic nor bun cing gorngv mbuo mienh mv maaih haaix dauh dongh yietc liuz mv zoux dorngc jiex. Hnangv naaic nor dongh mbuo zoux jiex ndaangc nyei jauv fai hnamv jiex ndaangc nyei jauv liuz nor, mangc gaax haaix nyungc dongh mbuo zanv njiec daaih. Nzunc baav mbuo mv haih haangh duqv mbuo ganh gorngv mv dungx hnamv. Mbuo haih hnamv nyei mv baac mv zeiz nyungc-nyungc oix zuqc gorngv cuotv daaih fai nyungc-nyungc oix zuqc bun mienh hiuv nzengc fai nyungc-nyungc oix zuqc bun mienh ei mbuo nzengc. Mbuo hnamv nyei jauv hnamv duqv nyei, mv baac mv zuqc zorqv cuotv daaih aapv mienh caux mbuo weic zuqc meih nyei longx caux mienh nyei longx mv fih hnangv, mienh nyei oix caux meih nyei oix mv fih hnangv. Mbuo mv haih aapv mienh ei mbuo. Se gorngv mbuo aapv mienh camv ei mbuo nor, mbuo ganh yietc dauh njien-youh hnangv, ga'nyiec mienh Ganh dauh mienh camv nyei mv njien-youh nyungc, meih ganh hnangv deix nor haih maaih njien-youh duqv ndongc haaix lauh? Mbuo zoux nyei se laanh ei deix laanh, laanh muangx deix laanh nor ziouc zoux bun mbuo nyei gorngv nyei jauv, yangh nyei jauv ziouc lomh nzoih juangc jienv mingh, ninh gauh kuh mingh oc. Mv zeiz laaix nduqc laanh mienh tor jienv ziangh guanh nyei mienh gan jienv ninh mingh. Mv baac oix zuqc muangx mangc gaax haaix bung gorngv nyei mienh buatc horpc nyei gauh camv, mbuo ziouc ei jienv wuov bung mienh. Se gorngv mbuo ei jienv horpc nyei jauv nor, mbuo zoux nyei yietc zungv ziouc caux mienh yiem duqv njiec. Ging-Sou njaaux nyei waac se benx ndau waac njaaux mbuo lungh ndiev mienh hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor jiu doic, hnangv deix nor haih zorpc duqv doic, hnangv deix nor daav pong youv doic, hnangv deix nor haih juangc jienv yiem duqv njiec, juangc jienv laangz, juangc jienv biauv, juangc jienv jiu-baang, juangc jienv deic-bung yiem. Norm-norm deic-bung oix zuqc maaih ninh mbuo nyei lingc, norm-norm guoqv oix zuqc maaih ninh mbuo nyei leiz. Hnangv naaic mbuo nyei biauv, mbuo nyei mungv ninh yaac maaih ninh nyei leiz nyei. Nyungc-nyungc oix zuqc ei jienv mienh camv buatc nyei dongh waac cuotv daaih dauh dauh zungv ei jienv zoux, mbuo yaac oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv naaiv se daaih haih zoux bun mbuo nyei maengc caux mienh caux duqv njiec, caux haaix dauh yaac jorm nyei, haaix dauh buatc yaac oix gorngv waac, oix caux nziaauc. Mv zeiz gorngv wuotv gorx mienh aeqv, ziang naaic mienh yietv buatc mbuo hnangv biaux mi'aqv. Yiem go nyei zieqv duqv dien lamh lamh nor, zieqv duqv dauh lov taux lov nor, ninh mbuo ziouc lorz jauv simv pien mingh. Se gorngv hnangv nor nor, meih za'gengh benx ndau waac dieh hnoi meih nyei doic gunv zoux gunv zoqc, gunv zoux gunv zoqc jienv mingh, ninh mbuo manc-manc mingh, ninh mbuo mv liemh zeih piou-piou nyei mingh, mv baac manc-manc simv. Mbuo mienh simv mienh se mv gorngv zaqc, mv baac ninh mbuo maaih za'eix maaih waac. Mbuo mienh gorngv maaih nzamc hmien waac nzueic nyei, nzamc hmien waac hnangv deix nor gorngv ninh mbuo yaac gorngv duqv nyei. Mv baac ninh mbuo manc-manc simv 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 taux dieh hnoi ninh mbuo mv caux meih. Se gorngv hnangv nor nor, ndortv buonv maiv dauh se dongh meih. Nqa'haav hingv maiv lamh kaux dorngx, mv maaih doic se dongh meih aqv. Naaiv nor gauh aqc duqv hnamv nzuonx daaih nyei. Hnangv naaic Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, mv dungx zoux haaix nyungc jiex ndaangc. Caux mienh camv jiex ndaangc, mbuo yaac mv haih duqv zoux mbuo ganh nyei sic jeiv nyei gong. Kungx zoux mbuo ganh sic jeiv gong hnangv, mv mingh caux mienh, mbuo yaac mv maaih doic. Hnangv naaic nor, mbuo ganh hnamv mangc gaax maaih haaix nyungc dongh mbuo haih zoux jiex ndaangc nyei fai? Zoqc jiex ndaangc. Da'faanh mienh waac zoqc jiex ndaangc, mv gorngv waac. Se gorngv mbuo mv gorngv waac yaac mv nangc njiec mv nangc jatv nor, mienh gamh nziex mbuo. Haaix dauh buatc yaac mv nangc maaih doic. Mv baac ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv mbuo lorqc. Gamh nziex jiex ndaangc nyungc waac. Fai waac camv jiex ndaangc, haiz haaix nyungc yaac mv duqv, yietv haiz liuz nor, aav dangh buangv laangz nzengc mi'aqv. Dangh buangv biauv nzengc, mingh tong lungh ging nzengc, haaix dauh yaac buatc, haaix dauh yaac hiuv. Se gorngv hnangv nor camv jiex ndaangc nor, yaac haih hoic zuqc mbuo ganh nyei. Mbuo nzunc baav mbuo mv hiuv, mv baac mienh yietv buatc nor ninh mbuo hiuv nyei oc. Hnangv naaic nor mbuo ganh zuqc hiuv duqv gorngv, naaiv mbuo gorngv duqv horpc nyei fai, zoux duqv horpc nyei fai, naaiv benx zong baan fai benx zoqc jiex ndaangc fai benx camv jiex ndaangc, liuz mbuo ganh haih nziang duqv cuotv nyei. Nzunc baav mbuo ganh mv hiuv mbuo ganh, mv baac da'faanh a'nziaauc doic fai caux meih nitv fatv nyei mienh ninh mbuo gorngv, ninh mbuo nditv diqv dien mbuox meih, fai neqv diqv dien wuov bung ndau, mbuo ganh oix zuqc hiuv aqv, weic zuqc mbuo mienh se mv haih gorngv waac hniev jiex ndaangc bun meih hnyouv mun. Mv baac ninh mbuo gorngv nyei waac se heng-heng manc-manc nyei gorngv liuz nor, meih ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, naaiv ninh mbuo gorngv se weic donv meih fai weic baav meih fai, liuz meih horpc zuqc muangx nyei fai mv horpc zuqc muangx, naaiv yiem meih ganh ginv. Liuz se gorngv mbuo zoux jiex ndaangc nor, za'gengh hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc. Hnangv naaiv Ging-Sou se gorngv, maiv dungx zoux guai jiex ndaangc, weic zuqc haih zoux bun mbuo nyei maengc zuqc mietc ndaangc ziangh hoc. Yaac mv dungx benx mienh hngongx mienh jiex ndaangc haaix nyungc. Mbuo duqv jiex nyei fai? Maaih deix mbuo caux doic gorngv jienv waac, mbuo gorngv jienv nyungc jauv, ninh taux daaih ninh mv muangx haaix nyungc, qaqv naaic qaqv naaic, naaic taux meih zungv maiv oix dau ninh. Se gorngv meih oix hiuv haaix nyungc, meih mingh taux wuov ninh mbuo mv dingh nyei gorngv, meih zueiz jienv muangx dangh, nziang dangh ninh mbuo nyei waac-dauh, nziang dangh ninh mbuo nyei waac, mbuo ziouc hiuv aqv ninh mbuo gorngv taux haaix bung ndau. Se gorngv meih oix caux ninh mbuo bieqc nzemx gorngv waac, meih gorngv, mv gorngv meih daaih mv zuqc gorngv haaix nyungc yaac duqv nyei. Aengx hnangv Ging-Sou gorngv nor, se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc fai Ging-Sou gorngv, mienh hngongx mienh nor mv duqv gorngv waac zungv aengx gauh guai meih gorngv nyei ziangh hoc. Nzunc baav mbuo caux doic mv zuqc gorngv haaix nyungc waac mv baac mv zeiz gorngv mbuo hngongx. Hnangv naaic nor, oix zuqc mangc, oix zuqc samx. Ging-Sou njaaux mbuo samx, mbuo oix zuqc samx. Ging-Sou njaaux mbuo mangc, mbuo oix zuqc mangc. Hnangv naaic nor, mienh muoz-doic, dongh mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, yie naaic gaax mbuo, mbuo haiz mienh gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv camv nyei fai zoqc nyei fai? Da'baav nziex haiz zoqc jiex ndaangc fai? Da'baav haiz gorngv camv jiex ndaangc, maac jiex ndaangc, meih za'gengh mv oix gorngv taux, mv oix muangx. Liuz meih sienx nyei mienh, meih hnoi-hnoi duqv mangc Ziouv nyei waac nyei fai, duqv doqc Ging-Sou, zanc-zanc duqv mingh zoux leiz-baaix nyei fai? Dauh baav norm-norm leiz-baaix mv dangx nyei mingh, dauh baav lauh lauh mingh nzunc, dauh baav yietc hnyangx mingh nzunc se dongh jiex zipv wuov. Dauh baav se mingh koi wuic nyei ziangh hoc bieqc nzunc baav, bieqc mingh zungv mv guenx, kungx zueiz jienv njormh daaih hnatv. Se gorngv meih hnangv nor, bun cing gorngv meih mingh zoux leiz-baaix zoqc jiex ndaangc, zoux bun meih mv guenx taux ceng Ziouv nyei ziangh hoc. Se gorngv meih maaih hnyouv ngorc nqaatv Tin-Hungh nyei jauv, naaiv norm mv haih maaih jiex ndaangc aqv. Se gorngv meih maaih hnyouv ngorc nor, gunv ngorc camv, gunv longx hnangv, mv maaih gorngv ngorc jiex ndaangc, ngorc Tin-Hungh nyei waac jiex ndaangc, oix mingh koi wuic jiex ndaangc, mv deix naaiv mv maaih orqc. Longx nyei jauv hnangv naaiv nor mv haih maaih jiex ndaangc aqv. Hnangv naaic nor meih ganh mangc gaax, meih haiz daaih camv nzunc aqv, liuz meih ganh hnamv jiex nyei fai? Lorz taux mv dauh Ziouv dongh waac hnoi-hnoi heuc jienv meih, hnoi-hnoi zuov jienv meih. Yesu ninh ganh gorngv, ninh se hnangv ndau waac jiex nyeiz hnoi-hnoi yie jienv ndaatv, zuov jienv jaax-dorn daaih lorz ninh. Ninh oix buoc, ninh oix biormh, ninh mv oix bun jaax-dorn juangv, maiv lamh kaux dorngx. Mbuo mv dungx hnangv ndau waac mienh gorngv, jaax-dorn dingx laaih maah. Jaax-dorn dingx laaih maah naaic se mv maaih ziouv, mv maaih dorngx kaux aqv. Buatc haaix nyungc yaac baac ninh la'guaih mingh mei. Ziouv maiv oix bun mbuo hnangv naaic. Se daaih haaix zanc gorngv ninh hnoi-hnoi sung jienv buoz zuov jienv mbuo nzuonx daaih lorz ninh. Hnangv naaic meih mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, meih gunv nzuonx daaih lorz ninh mangc gaax, ninh corc se zuov jienv meih. Mv baac meih ganh nyei ziangh hoc mv zuov meih oc. Meih mv dungx zuov lauh jiex ndaangc. Se gorngv zuov lauh, meih ganh se benx ndortv buonv wuov dauh. Meih ganh se benx ndau waac huaah maiv zuqc wuov dauh. Mv dungx zuov taux mbuo mv haih dongz, mv haih jiez sin, mv haih gorngv waac, mv haih zoux gong nyei ziangh hoc meih nzuonx daaih lorz Ziouv. Meih mv duqv zoux yietc nyungc, aav dangh meih ganh hnamv nzuonx. Naaiv se meih ganh yietc liuz korv-fiqv. Hnangv mienh gorngv korv-fiqv laih linc torng se za'gengh zien korv-fiqv haic nyei wuov nyungc wuov. Mv oix bun mbuo piatv norm ziangh hoc. Mv gunv gorx mbuo fai ong mbuo, dorc mbuo, nyaam mbuo, haaix dauh duqv haiz orqc, meih mbuo gunv koi hnyouv lorz mangc gaax wuov dauh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv se hnangv haaix nor. Ninh se dongh haaix nyungc Ziouv, ninh se hnangv haaix nor zoux Ziouv, liuz ninh hnangv haaix nor hnamv meih mbuo. Meih mbuo gunv koi hnyouv orqc, koi hnyouv daaih muangx, koi hnyouv daaih mangc, koi hnyouv daaih zaah daaih corng. Liuz Ziouv ganh manc-manc oix dorh yaac njaaux jienv bun meih mbuo hiuv duqv ninh camv jienv mingh orqc. Liuz gunv zoux, gunv bieqc bouc ninh nyei jauv camv jienv mingh. Naaiv se tengx meih mbuo ganh oc. Mienh muoz-doic mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv naaiv. Tov Ziouv ceix fuqv yietc caux meih mbuo dongh yiem, bun meih mbuo baengh orn nyei liuz, jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex orqc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.